Pengakuan Iman Rasuli, bahasa Nias dan bahasa Indonesia. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung dari Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati, dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa, dan dari sana Ia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Sekarang kita akan mengucapkan versi bahasa Nias. Da ta'endrongagö lida ba wangamaduhu'ö famatida tanö föna Lowalangi, endronga lida. Langsung, langsung. Ya'o mamati khö Lowalangi, Ama si lö ambö fa'abölö, somböi banua si yaŵa awö danö. Ya'o mamati khö Yesu Keriso So'aya ya'ita, Ono Lowalangi si ha samösa nitema ninania Maria khö Geheha Ni'amoni'ö. Ono nono alawe Ia, no manaögö huku Ia barö mbawa Wondrio Wilato. Teforöfa Ia, mate ba lako'o, no möi Ia ba mbanuania niha tou, no maoso Ia moroi ba ngai zi mate, me no irugi tölu ngaluo. No manahae Ia, möi ba zorugo, dumadao ba gambölö Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö. I'otarai da'ö, mangawuli Ia dania, ba wanguhuku niha sauri awö zi no mate. Ya'o mamati khö Geheha Ni'amoni'ö, ba ufati ha sambua niha ni'amoni'ö, ba fa'awösa niha ni'amoni'ö, ba fangefa horö, ba femaoso mboto zi mate, ba fa'auri si lö aetu. Ya.